بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم طلاب. نستكمل مادة الصيدلة التكنولوجية وناخذ موضوع جديد اللي هو colloidal dispersion. Colloidal dispersion is very important. It's involved lots of pharmaceutical product within this category. عندنا هواية pharmaceutical product هي من ضمن المواد اللي نسميها colloid. Colloid مثل ايش؟ مثل اكو certain formulation or emulsion ممكن انه تكون، even اكو certain lotion اللي يستخدم للجلد، هذه within colloid dispersion. خلينا نفهم شنو هو ال colloid. Colloid, it's يعني name, it's generated from Greek words, which is colla, mean glue. Colloidal system or colloidal dispersion is heterogeneous system، يختلف عن ال solution. هنا عندي two phase مو one phase. اكو one نسموه dispersed phase والثاني نسميه continuous phase or dispersion medium. هذا كان اسمه بال solution solute وهذا كان اسمه solvent. فهنا راح يكون عندي heterogeneous، اكو فد boundaries بين هذولي، بين هذا ال phase وهذا ال phase، فنعتبره heterogeneous system. In colloidal dispersion, one substance is dispersed، مو dissolved، مو ذائبة، لا، اكو عندي certain particle certain size range، هذه ال particle تكون dispersed بال continuous phase. It is a very fine particle and another substance called dispersion medium. So very fine particle، هذه ال particle could be solid or could be liquid، يصير بها dispersion بال continuous phase. Classification of this dispersion, colloidal dispersion, depend on physical state، على الحالة الفيزيائية مالته of the dispersion or the continuous phase. So ممكن يكون solid dispersion، ممكن يكون liquid dispersion، ممكن يكون gaseous dispersion. However, كلهن نسميهن هذني colloid. Or according to interaction اللي يكون بين ال dispersed phase وال continuous phase، ممكن هذني نسميهن lyophilic or lyophobic. هل هذني اكو بيناتن attraction or هذني بيناتهن يكون repulsion، ما حد يحب الثاني؟ Or according لل particle size، particle size مالت dispersion medium, sorry, dispersed phase. ناخذ أمثلة على dispersed phase، مثلا according لل continuous medium or dispersion medium، وهنا راح يكون according ل dispersed phase لل colloid. So gas in gas ما ممكن يكون عندي colloid. Always هذا راح يكون miscible ويكون dispersion at molecular phase. إذا هذا يقع ضمن شنو؟ Solution. Liquid in gas ممكن يصير عندي مثلا بال aerosol. Solid in gas هذا موجود عندي مثلا بحالة السموك or solid aerosol. ممكن gas in liquid مثلا بال foam. Liquid in liquid هذا mostly very important، هذا بحالات ال dosage form اللي هو emulsion، وممكن many lotion, cream اللي تستخدم للبشرة، هذه تقع within this category اللي هو liquid in liquid dispersion أو نسميه emulsion. أو ممكن يكون solid in liquid، بهذا الحالة راح نسميه sol, like suspension. However, suspension يعتبروه شنو؟ Coarse colloid, coarse dispersion. ليش؟ لأن ال particle size مالته تكون أكبر من ال particle اللي متوقعة بتكون بال colloid. ممكن gas in solid, solid form, liquid in solid, example بال gel, or solid in solid بحالة ال paste or solid sol. هذه تكون بال paste، معاجين الأسنان، معاجين الحلاقة، هي عبارة عن colloid and dispersion of solid in solid. According لل interaction between dispersed phase وال dispersion medium، ممكن أصنف ال colloid إلى ثلاث أنواع. اولا يسموه lyophilic or liquid loving. اكو هذني dispersed phase، اكو certain attraction بينهن وبين continuous phase، or ممكن يكون lyophobic. Lyophobic شنو معناتها؟ معناتها liquid hating، بيناتهن ماكو علاقة، وحدة تكره الثانية وبسهولة انه ينفصلن. So على مود انه انا احصل هذا stable colloid، المفروض انا اضيف مواد بحيث انه تخلي هذا ال colloid stable، otherwise راح تنفصل ال dispersed phase عن ال dispersion medium وممكن يفشل عندي ال colloid. واكو عندي ال association colloid بحالة ال surfactant، اللي هي تكون اذا تذكرون بال critical micelle concentration من شرحناها، هي اكو عندي تتكون micelle. هذه ال micelle هي within this category اللي هي اسميه association colloid. عندها two part، وحدة solvent loving، وحدة solvent hating، او نسميها amphiphilic، مثل ايش؟ Surfactant. اذا كان عندي dispersion medium هو ال water، dispersion medium continuous phase هو ال water، فبهالحالة ال lyophilic حنسميها hydrophilic، وال lyophobic راح نسميها hydrophobic. هنا بحالة ال hydrophilic، ال dispersed phase، ال particle تكون dispersed spontaneously، واكو high affinity، تشرب مي، تمتص المي اثناء ما اذوبها او اثناء ما اسوي لها dispersion، فيصير بها swelling. بحالة ال hydrophobic، عادة dispersed phase ما راح يكون بيها dispersion spontaneously، تلقائية، لا، راح تكون unstable و need surfactant, need some another molecule or some another substance that facilitate أو تساعد على هذا ال dispersion. عادة هنا مثلا شنو هي المواد اللي ممكن تصير تكون hydrophobic؟ هي كل المواد ال lipophilic، المواد اللي هي تكون محبة للزيوت أو للذوب. وين؟ للذوب بال organic solvent. خلينا ناخذ فد مقارنة، عدة مقارنات بين ال lyophobic وال lyophilic dispersion. هنا generally راح نتكلم كأنما solvent or continuous phase وراح يكون المي. So example مثلا dispersion usually of metal, inorganic crystals، هذولي بالمي راح يكونن شنو عندي؟ Lyophobic. بينما بال hydrophilic او بال lyophilic، generally protein macromolecules، اللي هي مثلا macromolecule like what? Like ال polymer، ال starch، النشا، او certain other polymer، مثلا sodium alginate، carboxymethyl cellulose، methyl cellulose، هذول راح يكونن شنو عندي؟ Hydrophilic or lyophilic colloid. ال interfacial tension or surface free energy due to the increase in the surface area on formation، يعني هذه ال particle since it's very fine particle عندها surface area كلش كبيرة، فحيكون عندها surface energy كلش عالية من تمتزج ويا ال solvent. ليش؟ لأن هي ما تحب ال solvent، هذا ال solvent or هذا ال continuous phase، فحيكون عندها شنو؟ High interfacial or surface free energy. بينما بال lyophilic، ال dispersion يكون spontaneous in the solvent, interfacial free energy is very low. There is a large increase in the entropy when rigidly held chain of the polymer in the dried state unfold in the solution. يعني شنو هنا هاي النقطة؟ معناتها البوليمر، هذا البوليمر إذا كان يتجمع بنقطة معينة بحيث يطرد المي أو ما يتقرب عليه المي، بسبب مثلا أكو entrapped air، اكو فقاعات مال هواء صايره ويا هذا البوليمر، مثلا بالنشا اكو surface energy تصير كلش عاليه ما تقبل بهذا الوضع، or entropy، هنا طاقه كامنه ما تقبل بهذا الوضع. فايش راح يصير؟ راح يصير. انه هذه ال polymer chain، السلسلة مالت البوليمر، راح شنو؟ راح تبدي تنفك وتنفتح بحيث انه كلها تكون exposed لل solvent. فاذا ال solvent راح يكون wetting، يبلل او شنو؟ يمس كل الحلقة هذه او كل السلسلة هذه مالت البوليمر. فبالنتيجة راح يكون شنو؟ surface energy، النتيجة مالتها راح يكون اقل. هنايا راح يكون positive delta G. positive delta G يعني هذا هنا ما راح يكون spontaneous، it's required energy. ما راح يكون هاي النتيجة مال هاي العملية هي spontaneous، تلقائي. So the dispersion will never form spontaneously, while for free energy of formation هنا راح يكون negative، يعني ال delta G مالت الطاقة حتى يتكون هي بال negative. اذا شنو معناته؟ انه يحدث هو spontaneously. Particle are thermodynamically unstable، بينما هنا يكون stable thermodynamic system. Sol remain dispersed due to electrical repulsion، يعني هنا إذا صار عندي dispersion، فالسبب بي شنو؟ السبب ال electrical charge الموجودة على ال particle هي اللي تساعد انه هاي ال particle مو تتجمع ويصير بها aggregation وتنفصل بصورة كاملة. مجموعة من ال particle تتجمع داير وحدة قريبة على الثانية على مود تطرد ال solvent من يمها وتتجمع وتنفصل ك separated as an aggregate. شنو السبب اللي هنا يخليها ما تتجمع؟ هي ال electrical charge الموجودة على ال particle. So هذه once انه اني اتغلب على هذا ال electrical charge، معناتها شنو حيصير؟ راح تتجمع هذه ال particle. What else regarding stability? Which one you think انه هو يكون more stable؟ ال lyophobic ولا ال lyophilic؟ Lyophilic يحدث spontaneously وما عنده free energy، وهذا راح يكون عنده free energy كلش عالية و unstable. فأكيد ال stability راح تكون لصالح ال lyophilic colloid اللي هي يكون more stable. So خلينا نشوف. Controlled by charge on particle، مثل ما قلنا بالنقطة الأخيرة، بينما هذا controlled by charge and solvation of particle. The particle in such sols، من نقول sols معناتها شنو؟ معناتها هو هذا ال colloid، in such sols are stabilized only by the presence of electrical charge on the surface. The like charge produce a repulsion. مثل ما تتذكرون من كنا نشرح ال zeta potential، اكو charge على ال particle for many reason. همين راح نرجع نعيدها. شنو هي هال particle charge؟ من تجي هذه charge تسوي repulsion that prevent coagulation of the particle and it can be stabilized. هذا واحدة unstable. However, how can we stabilize ونصنع هذا lyophobic colloid؟ Stabilized by additive such as surfactant، أضيف عليها surfactant which is lowering the interfacial energy of the system. مثل ما تتذكرون أخذنا ال surface free energy وال surface tension بالمرحلة الثانية. Or by protective colloid. Protective colloid شنو؟ اجي امزج جزء من هذا ال lyophilic colloid، راح يسوي شلون ال bridge، شلون الجسر، بحيث هذا ال protective colloid بسبب steric stabilization protect colloid protective action عنده راح يكون. هذه راح اشرح لكم اياها بالتفصيل، شلون ممكن انه اكون lyophobic colloid بهذين الطريقتين، اما اخلي surface active agent or امزج جزء، اكون lyophilic colloid، وبعدين المادة اللي اريد اسوي بيها colloid بدل ما تنطرد بهالطريقة هذه من ال solvent، راح تكون تمتزج بطريقة افضل بوجود هذا ال lyophilic colloid. Also surrounding، هذا بال lyophilic، surrounding each particle with protective solvent sheet. مثل ما قلت لكم بحالة البوليمر، من تنفتح هذه chain مالت البوليمر، هي long chain مال لل particle، عادة هذه ال chain تحتوي لي OH group، تحتوي لي carboxyl group، تحتوي لي NH2 group. هذين شنو يسوون؟ hydrogen bond ويا ال water molecule. فراح شو يصير؟ يصير اكو water molecule، طبقة خفيفة من ال water molecule تغطي لي هذه ال particle اللي هي polymer that prevent. يصير شنو عندي؟ يصير طبقة solvent sheet that prevent mutual adherence when the particle collide as a result of Brownian motion. من تتحرك هذا بسبب ال Brownian motion ما راح تلتصق وحده ويا الثانيه ذني ال particle. شنو السبب؟ السبب اكو solvent مغطي لي كل particle من الطول للطول، او حسب شكلها ممكن تكون هي spherical، راح تكون طبقة مغطية هاي ال spheres، هذه الكرة مالت ال particles، حتى تمنع انه يصير agglomeration او تتجمع هاي ال particles وحدة ويا الثانية. What about viscosity؟ اللزوجة. شنو الفرق بين ال lyophobic وال lyophilic؟ هذه ال lyophilic هو شنو؟ هو جاي ممتص ال continuous phase، صاير بي swelling، منفوش خلينا نقول، او اللي هي شنو تكون؟ تكون ال water molecule ممتزجة ويا من؟ ويا ال particle اللي اني خالها. فاذا هنا شنو تتوقعون؟ ياهو ال visco، وهذه مفصوله تقريبا، ياهو الافضل؟ ياهو الاكثر viscosity؟ ال lyophilic يكون اكثر viscosity، يكون more viscous. Sols of low viscosity، هذا يتعرف as a sols of low viscosity. ليش؟ لأن ال particle كلها متجمعة بسطحة وال solvent هو باقي بسطحة، وال solvent ال viscosity mainly related لل solvent or the continuous phase, so it is تكون less viscous. Sols of the low viscosity even at high concentration. Why? Because of low solvation. Particle ما متبللة، ما طاخة بيها ال solvent، قليل جدا. فإذا هذا شو؟ Low solvation and low attraction between the particle compared to high repulsion. هنا راح يكون، فالسبب هذا هو راح يكون شنو؟ Low viscosity. While for lyophilic شو؟ Viscosity usually high at a sufficiently high concentration of the dispersed phase. هنا كل ما ازيد ال concentration، ال viscosity راح تزيد. هنا less impacted by viscosity. ليش؟ لان انا كل ما اضيف concentration ازيد واحط particle ازيد، هي راح تروح تتجمع، والباقي هو شنو؟ الباقي ال viscosity بسبب ال solvent، وال solvent ما يتاثر. Colloidal particle are not readily solvated مثل ما قلنا because of the continuous phase prefer to interact with one another. Continuous phase متجمع، هو interaction بينه وبين other molecule of continuous phase، وال dispersed phase ايضا بين particle و particle، بيناتهم صاير ال attraction وال interaction، فمفصولات. Then so continuous phase prefer to interact with one another than be involved in the solvating the particle, dispersed particle. While lyophilicity is the tendency of particle or surface or functional group to become extensively wetted. So هنا ال attraction اصلا، كل ما يزيد ال attraction معناته هذا شنو؟ هذا more lyophilic. So it's extensively wetted, solvated, swollen، تبدي تنفخ، تبدي تمتص، تشرب ال solvent or dissolved by solvent even. إذا كان ال solvent ممكن attraction يكون قوي، راح يحولها إلى solution. However، هنا many reason تمنعها انه تتحول الى solution. سبب ممكن انه هو ال particle size، ال molecular protein مثلا. البروتين هو ال molecule اصلا، particles عبارة عن particles كلش كبيرة، فكيف راح تذوب؟ ف within the molecular dispersion بيناتهم هي راح تصير، حتكون هاي ال particle توقع ضمن colloid. ليش؟ هذه ال molecule هي اصلا كبيرة، فشلون ما اريد احولها الى solution راح تبقى عندي تبين particles هي بال system اللي صاير عندي. بالنتيجة هذا شنو؟ ال viscosity مالته تكون اعلى بسبب. Solvated، wetted، swollen، بسبب وجود هذه ال solvent اللي هي highly attracted to the solvent. Effect of electrolyte addition، إذا كان هذه ال colloid وأنا ضفت عليه electrolyte، جيت ضفت عليه electrolyte اللي هي مثلا NaCl، ممكن يكون lithium، barium، calcium، whatever، شنو اللي راح يأثر عليه؟ على ال stability، على ال appearance مالته؟ ممكن يسبب لي separation، ممكن لا يشجع لي هذا ويكون لي اياه بصورة افضل. شنو هو راح يكون تأثير ال electrolyte على lyophobic وال lyophilic colloid؟ إذا ردنا نفهم تأثير ال electrolyte، إضافة ال electrolyte على lyophobic or lyophilic colloid، خلينا نتفق على نقطة، انه هذه عبارة عن particle تكره ال solvent اللي هي بيه، however it's very fine particle، وهذه particle تحب ال solvent اللي هي بيه، وايضا هي شنو؟ very fine particle. اثنيناتهم مذايبات. حتى هذا اللي يحب ال solvent، ال lyophilic، هو particle غير ذايبه. ال electrolyte عادة هي شنو هي؟ هي anion و cation، تتحول الى anion و cation بوجود المي، بوجود هذا ال continuous phase، وراح تذوب. اذا بالنتيجه منو اللي يحب ال solvent اكثر من واحد من ذولا؟ ال electrolyte لو ال lyophilic لو ال lyophobic؟ منو؟ ال electrolyte. ال electrolyte هو اكثر واحد يحب ال solvent، واكثر واحد ال solvent يحبه، اكثر واحد هو يذوب، هذا ذائب. خلينا نجي نشرح هسه ال lyophobic شلون تتاثر. هذا ما يتاثر بمستوى حب ال electrolyte وال solvation وش قد المي يحبه، لان هو اصلا ما عنده علاقه ويا المي، ما عنده علاقه ويا ال continuous phase. فبيش يتاثر بوجود ال electrolyte؟ راح يتاثر even اكثر من ال lyophilic. شلون؟ It is very sensitive to the added electrolyte، leading to aggregation in an irreversible manner. اي electrolyte اضيفه هنا، اذا ما كان قياسه محسوب حساب مضبوط، راح ينفصل ويتلف هذا ال colloid، وبعد ما اقدر ارجعه لل colloid. شلون؟ Depends on Charles Hardy rule، اللي هي يا rule هذه؟ تذكرون، وانا ذكرتها ايضا ببداية هاي المحاضرة، ال particles عادة تكون charge واكو repulsion بيناتهن. ال particle تكتسب charge for many reason، ممكن يصير adsorption، ممكن يكون ionization لل functional group الموجودة على ال particle. فهذه ال particle مال lyophobic عبارة عن particle وبالسطح مالتها اكو charge. هذه ال charge بعدين اكو في الطبقة ثانية اللي يصير بيها ال counter ion. اذا تذكرون من شرحنا ال zeta potential، اكو counter ion. So تعتمد ال particle وال charge اللي عليها. اذا كانت ال particle ال charge اللي عليها شنو؟ Positive، فاذا ال counter ion اللي ينجذب الها الطبقه مالت ال solvent اللي تحيط بيها هاي ال particle عادة تكون مشبعة شنو؟ اذا كانت ال particle positive راح تكون مشبعة بيش؟ راح تكون مشبعة بال anion. ليش؟ لان هاي ال positive تبدي تجذب ال anions. فهذا هو شنو؟ Charles Hardy rule. وطبعا بالعكس، ال particle اذا كان عليها anion، ال functional group متأينة وصايرة negative، راح تجذب الها شنو؟ راح تجذب الها ال positive ion او ال cation الموجودة بال solution. So Charles Hardy rule شنو معناتها؟ اذا اني مثلا عندي negative charge على ال particle، فالطبقة اللي راح تصير قريبة عليها قلنا حتكون cation. هذه ال cation اللي تنجذب تختلف حسب ال charge، حسب ال valency. فتأثير ال La اللي هو lanthanum، اللي هو ال valency مالته 3. هذا حيكون تأثيره أكثر من الباريوم اللي هو ال valency مالته 2، وتأثيرهن أكبر من الصوديوم اللي هو ال valency مالته 1. ليش؟ لأن هذا قادر على أنه شنو؟ يعادل 3 negative charge موجودة على ال surface مالت ال particle. إذا تتذكرون يعني ال most important مو ال surface الموجودة على ال particle، وإنما هذه الطبقة اللي تحدد لي ال zeta potential مالت ال solvent اللي تحتوي ال counter ion وتحيط بال particle، هي اللي اكثر مهمه. وهذه ايضا راح ارجع اعيد لكم اياها واشرح لكم اياها حتى نفهمها. طيب، اذا اني اخلي same concentration من اللاتيوم، من الباريوم، من الصوديوم على different colloid، ياهو راح يتاثر؟ حطيت 0.1 molar منه، 0.1 molar منه، 0.1 molar منه، ياهو اللي راح يكون تاثيره اكثر؟ اللاتانوم هو راح يكون شنو تأثيره أكثر. السبب ليش؟ لأن هذا 1 molar منه يعادل 3 molar بالشحنات مالته مالت الصوديوم، فهنا راح يكون تأثيره شنو؟ تأثير أقوى. تعتمد على شنو؟ تعتمد على ال valency اللي هو هذا Charles Hardy rule، تعتمد على ال valency، the type and valency of counter ion of the electrolyte with the negative charge. هذا مثال with the negative charge sol، التأثير اللي راح يعطيني اياه اللاتانوم 1 في 10 أس ناقص 4 هو نفس التأثير اللي يعطيني اياه باريوم ب10 أس ناقص 3، نفس التأثير اللي يعطيني اياه 10 أس ناقص 1 molar اللي أنا راح استخدمه، شنو راح يعطيني نفس التأثير ك counter ion. Concentration of electrolyte at a particular concentration، sols pass from dispersed to an aggregate state. هنا بهاي النقطة من تحول إلى aggregate بسبب هذا ال counter ion اللي دا أخليه، لأن قلنا هي ال stability تعتمد على شنو؟ على ال repulsion. Once انه انا اعادل الشحنات بهذا ال counter ion، استخدمت زين وعادلتها للشحنات مال هاي ال particle، تبدي تتجمع. من تتجمع هذا irreversible، بعد صار خلاص تلف عندي هذا. فأنا كلش careful، very sensitive هذا لوجود ال electrolyte. نجي نشرح موضوع ال lyophilic. ال lyophilic هو شنو؟ Colloid عنده association، يحب ال solvent. Dispersed phase are stable generally in the presence of electrolyte. Small quantity من ال electrolyte ما راح تأثر عندي عليها بشيء. However, if sufficient salt electrolyte is added, agglomeration and sedimentation of the particle may result. ليش؟ ليش؟ لأن هذا ال electrolyte، هذا ال salt، هذا higher affinity للمي، يذوب بالمي، مو مثل هاي ال particle اللي هي تحب المي، هذا يذوب بالمي. So agglomeration, sedimentation of particle may result إذا حطيت كمية كبيرة من هذا ال salt. This phenomena referred to as salting out. تعرفون شنو معنى salting out؟ أنا جيت سحبت ال solvent من هاي ال particle، فمن سحبت ال solvent من هاي ال particle شنو اللي يصير عندي؟ تنفصل هاي ال particle، يصير بها agglomeration، فيصير بها salting out. Effect is due to desolvation of the lyophilic molecule. جيت سحبت منها ال solvent، desolvation سويت لها هذه ال lyophilic molecule، and depend on the tendency of electrolyte ion to become hydrated. ايضا ال electrolyte هذه اللي حطيت الايون، شقد هو يصير به hydration، شقد هو درجة ذوبانيته. مثل اخلي صوديوم مثل ما اخلي كالسيوم، الصوديوم هنايا more hydrated، فاذا تاثيره راح يكون شنو؟ اكثر من ال electrolyte or ال salt اللي هو less solvated or solubility مالته اقل. The precipitating powder is directly related، هذا ال powder dispersed phase اللي يصير به precipitation is directly related to the hydration of ion and hence to its ability to separate water molecule from the colloidal particle. كلها تعتمد على ال affinity وال solvation، وش قد هاي ال colloid particle تحب المي، وش قد ال solute يحب المي. Protein are more sensitive to the electrolyte at their isoelectric point. ليش؟ Isoelectric point، تتذكروها؟ ال isoelectric point شنو؟ اللي هي ال pH تكون بيها ال protein molecule تحتوي لي positive charge تعادل لي ال negative charge. ليش؟ لان هاي ال protein molecule بعد ال affinity مالتها ما اقدر اقول هذه هي تحتوي لي negative charge وتجذب الها ال water molecule عن طريق الهيدروجين الموجود بال water molecule، ولا هي negative ولا هي positive charge اللي هي تجذب لي ال hydroxyl group الموجود بالمي. So at isoelectric point البروتين متعادل الشحنة، فال affinity مالته للمي تكون اقل. Lyophilic colloid when salted out may appear as amorphous droplet known as coacervate. هذه حتكون عندي تجمعات، ال agglomeration مالتها ممكن انه تطفو، ممكن انه تتجمع بمكان معين بال system، نسميها coacervate. هذه coacervate ممكن انه انا ما راح اشرح لكم اياها يعني شلون تصير، بس هاي ال coacervate هذه ممكن احدى طرق انه انا افصل بيها ال colloid certain، مثلا for example protein، certain protein اوصله ل isoelectric point، اضبط ال medium بال pH المعينه اللي تحتاجها، بحيث انا من اضيف electrolyte اول واحد هو ينفصل، يصير بي coacervate وافصله عن باقي البروتينات. هذه واحدة من الطرق اللي انا اقدر افصل بها ال proteins. يبقى ال features، ال appearance مالتهن، lyophobic هي عادة particle usually symmetrical. Symmetrical ليش؟ لأن هي متجمعة، particle متجمعة وماخذة فد shape معين، عادة تكون spherical هذه متشابهة، الجوانب كلها متشابهة، على مود شنو؟ تقلل ال surface area مالتها وتتخلص من ال surface free energy. Lyophobic sols or colloid with high net interparticle attraction lead to coagulation, forming a distinct granules, and the system cannot be easily restored to the colloidal state. خلاص، هذا صار irreversible. إذا انتهى هذا ال repulsion بيناتهن بسبب ال electrical charge وصار interparticle attraction بيناتهن، حيصير coagulation او هي نوع من ال coagulate اللي هي agglomeration، زين، تتحول الى aggregate granules و it's difficult to restore، انه انا ارجعها، هذه irreversible صارت. At high concentration, lyophobic system turn into paste، تتحول الى معجون. شلون المعجون اللي يصير به؟ ينفصل عنها ال solvent، تتكون البقيه، تصير مثل المعجون. بينما بال lyophilic particle solvated and usually asymmetrical، وذكرنا مثال عليها شنو؟ ال polymer، polymer chain طويلة، part molecule طويلة، البوليمر هذا يكون شنو؟ Asymmetrical، تنفتح على تعطي ال surface area اللي يحتاجها. ليش؟ لان كلها water molecule، ممكن يسوي بها solvation وممكن تتحد ويا ال water molecule ب certain attraction force، فتكون تاخذ شكل asymmetrical، تنتشر بال molecule، تبدي تاخذ ال geometry اللي تريدها بال solvent، وما ماكو شيء يحدها انه يصير بيها aggregation. Lyophilic sols form gel on coagulation، حتكون عندي gels، وعادة هاي ال gels هي تكون بال high concentration of lyophilic colloid. رأسا من تجي تريد تنفصل تتكون لي جل. شايفين الجل مالت الاكل؟ هو بالضبط راح يتكون عندي الجل اللي هي ال solvent content بي كلش قليله، however اكو عندي solvent continuous phase، بس هي مفصوله. طريقة التحضير مالتهن أيضا تختلف، since انه هذا lyophilic dispersion هو spontaneously. اجي اجيب نشا، جرب جيب نشا، هذا النشا مالت الاكل اللي هو يكون لي lyophilic dispersion. النشا ليش؟ يعني يحتوي لي OH، يحتوي لي carboxyl group ال molecules مالته، واجي اذوبها او اسوي لها dispersion ويا المي، راح تتكون عندي very fine particle. المي يحيط بكل particle، spontaneous. هذا يصير مجرد يحتاج ل agitation or shaking، اما اخوطها او احركها بيدي، container ارجها بقوة راح يتكون. هذا spontaneous، okay؟ So lyophilic dispersion prepared directly by mixing colloid with water، بس مجرد امزجهن. بينما بحالة ال lyophobic dispersion، اللي هو هذا كلش صعب، أصعب من ال lyophilic dispersion، cannot be prepared directly by mixing colloid with liquid. Method are employed to prepare them are of two group. ممكن أن نسوي dispersion by mechanical reduction or ultrasound. استخدم ال ultrasound water bath، وب ultrasound اسوي shaking وفتره طويله بحيث اسوي هذا ال dispersion، او طريقه ال condensation، انه هي اني هذه الماده اشكل ال solid particle عن طريق ال condensation بوجود ال continuous phase، فتتكون عندي ال lyophobic dispersion. However, this is mostly chemical method. هذه بطريقة تكون chemical، بحيث انه ال particle disperse، lyophobic dispersed phase هذه تتكون immediately، هي اصلا ما موجودة، however chemical reaction اخليها تتكون، وعن طريق ال chemical phase، chemical method. مثلا بحالة ال polymerization، اكو عندي certain polymer هي ما تحب المي، وانا اريد اسويها dispersion بالمي، فاصلا من اجي اريد اسوي بها dispersion ما راح تتكون عندي بهالطريقه مباشره، اجي انشر النشا واخليها بالمي. لا، هذه البوليمر اخليها ب chemical reaction تتكون اثناء وجود المي، فتبدي fine particle وتبدي تنتشر بالمي، تتكون ببطء، وهاي ال particle اثناء ما تتكون راسا تصير بيها شنو؟ يصير بيها dispersion. او الطريقه الاولى عن طريق ال ultrasound، عندي particle aggregate و ultrasound افلشها هذه ال particles وتبدي يصير بيها dispersion بال continuous phase. What about particle size مالت ال colloid؟ Colloid، احنا ذكرنا ان ال colloid عادة هو particles كلش صغيرة، so مثل بين توقع ال colloid ال particle size مالتها بين حالتين. الحالة الأولى اللي هي ال solution، اللي هو يكون ال particle هي ال molecule نفسها صغيرة، very fine particle، وال coarse dispersion بحالة ال suspension اللي هي ال particles مالتها تكون كبيرة. فال colloid يوقع ضمن size صغير، هاي ال particle صاير بيها dispersion. So احنا ذكرنا ثلاثة system، اللي هي بيهن solvent وبيهن particles، اللي بيهن dispersed phase وبيهن شنو؟ Dispersion medium. Size of particles هنا بال colloid هي ranging from 1 إلى 1000 نانومتر، while size of true solution suspension, sorry, it's not true solution, it's suspension, coarse dispersion. هاي هسه اصلح لكم اياها من ادز لكم PDF. So size of colloid particle هي حجمها من 1 الى 100 نانومتر. طبعا هذه ممكن تكون 1 molecule، مثلا بحالة البروتين اللي هي ال protein molecule مالته كبيرة بهذا ال size، or ممكن تكون aggregate of molecules، مجموعة من ال molecule بس مشكلت لي particle، هذا ال size مالتها من 1 إلى 1000 نانومتر. بحالة ال coarse dispersion، مو هذا قلت لكم حصلح لكم اياه، coarse dispersion تكون أكثر من 1000 نانومتر، يعني ال particle أكبر من ال colloid، and that of true solutions is أقل من 1 نانومتر، أقل من 1 راح تكون true solution، يعني 1 molecule، فتكون أقل من 1 nanometer ال size مالتها. Thus, size of colloid lies between of the true solution and suspension. The colloid particle can't be seen with naked eye. ما تقدر تشوف ال particles مالتها بالعين المجردة. بينما بحالة ال suspension اللي هي ال size مالتها أكبر من 1000 نانومتر تقدر تميز ال particle بعينك. Colloid ما تقدر تميزها بعينك. This is why colloidal system appears as homogeneous mixture. but in reality are heterogeneous mixture. Particles اكو boundaries بينها وبين ال solvent، بينها وبين ال continuous medium، بس ال particles ما اشوفها اني، فما راح تبين انه اكو هاي boundaries. Colloids have a medium size particle، مثل ما ذكرنا، بين ال true solution وبين coarse dispersion or suspension، cannot be filtered by filter paper، cannot be separated by semi-permeable membrane، scatter light، اللي هي نسميها Tyndall effect، in which the path of beam of light through the colloid is visible due to scattered light. من اجي اسلط عليها ضوء، هذا الضوء شنو؟ ينكسر. هذا بحالة شنو؟ بحالة ال colloid. بحالة ال solution ما ينكسر. بحالة ال suspension وال coarse dispersion ينعكس، بينما هنا شنو؟ ينكسر الضوء. هذا هي ايضا وحدة من الطرق اللي هي تكون جدا مهمة، انه اني اريد اميز هل هذا colloid، هل هذا suspension، هل هذا solution، شنو اللي طالع عندي هنا. فهذا هو ال Tyndall effect، scattering light، يبدي ينحرف الضوء بزاوية معينة. خلينا نشوف هذول الفرق بيناتهم بصورة أوسع. قلنا ال solution هي less particle size less than 1 nanometer، colloid بين 1 وال1000، suspension أكثر من 1000 نانومتر. هذه could be seen by electronic microscope بال lower limit. ممكن أجي أشوفها أني هذه certain particle or certain molecules اللي هي mostly تكون big، أقدر أشوفها أنا بال electronic microscope. However، for colloid it's visible under an electron microscope or ultra microscope. Suspension، it could be seen by ordinary microscope. هنا ال colloid ممكن انه انا بال certain electron microscope كانت اكو، يعني انا شخصيا كان عندي experience انه to see colloidal dispersion certain particle by transmission electron microscope. هنا كان كلش مهمة انه اشوف هاي ال particle in solution state or in the medium. ما كان اكو متوفر عندي dryness مناسب انه اشوف هاي ال particle واقيس ال size مالتها، so within the colloid ممكن انا استخدم شنو؟ Transmission electron microscope، واقدر اميز هاي ال particle واقيس حجمها. ال solution، ال particle تكون high rate of diffusion، سبب انه it's very fine particle، low rate of diffusion mostly by it's characterized by Brownian motion، and in coarse dispersion no diffusion and nor Brownian motion، لا Brownian motion، no diffusion، pass through filter paper or dialysis membrane، pass through filter paper only، so dialysis membrane، هذا semi permeable membrane راح يمنع ال colloid. هذه ال dialysis membrane اكو certain pore size استخدمها لفصل ال colloid عن ال solution، بحيث هذه اقدر افصلها عن ال solution. وال suspension retained by filter paper، settle down or cream. هنا شلون؟ مرات تذكرون انا مرة اعطيتكم example، انا عندي mixture of solution، colloidal dispersion، suspension، شلون اقدر افصلهم كل وحده واحد؟ اولا مثلا اجي اجيب هذا ال mixture وافوته filter paper. من هو اللي راح يعبر ال filter paper؟ من هو ما راح يعبر ال filter paper؟ Suspension retained by filter paper ما راح تعبر، فليطلع عندي ال filtrate شنو بي؟ Colloidal dispersion و solution. واجي افوت مره ثانيه هذا ال mixture المتبقي، ال filtrate، colloidal dispersion ويا ال solution، وين افوته؟ افوته dialysis membrane، فاللي يعبر منه؟ اللي يعبر solution و retained by dialysis membrane هو ال colloid، فيطلع عندي ال filtrate يحتوي لي فقط، بالمرحلة الثانية يحتوي لي فقط ال solution. فبخطوتين، مرة مشيته بال filter paper طلعت ال coarse dispersion، ثاني خطوة. بال filter، بال dialysis membrane او semi permeable membrane، طلعت ال colloidal dispersion. والثالث واخير شيء شنو طلع عندي بال filtrate؟ طلع عندي ال solution. شنو هي الاختلاف الاخر بيناتهم؟ عنده ال solution عنده high osmotic pressure، بينما ال colloid عنده low osmotic pressure، بينما ال coarse dispersion، هذا ال particle الكبيره، ما عنده no osmotic pressure. هذا do not scattered light، هذا scattered light in the Tyndall effect. However, for suspension, mostly it's reflection of light. However, sometimes certain scattering of light may happen according to the particle size. إذا كان within the lower limit، إذا كان بحدود ال1000، 1200، 1300، راح يسوي scattering حاله حال ال colloid، بس هي it's mainly بال coarse dispersion، بال particle الكبيرة، يكون reflection لل light. Example NaCl، glucose. Example بال colloid هي surfactant micelle، وال example بال suspension وال coarse dispersion هي ال pharmaceutical suspension: amoxicillin، Septrin، Augmentin. هذول ال particle suspension مال الالتهابات اللي يشوفهم بالصيدليات، هذول within شنو؟ Coarse dispersion. Coarse dispersion، ال particle مالته تكون كبيرة. Properties of colloid، هذه راح اشرح لكم اياها ان شاء الله بالمحاضرة القادمة.